Acara ini disponsori oleh Pemirsa ketahnyane pura keanggen genah ngaturang sembah pangubaktian oleh umat Hindu. Nanging mobidangan ring pura watu meringit, santukan ring mobidangan irike, talar wenten genah pangubaktian umat Buddha sane megedah ring desa Candi Kuning, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Tabanan. Pura Pucak Watu Meringit pinaka pura sane kadatasang Cina pasikian kalih agama sane wenten ring Bali inggih punika agama Hindu miwah Buddha. Pura puniki magenah ring Desa Pekraman Pemutaran Desa Candi Kuning, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Tabanan. Manut pengayah pura Juru Mangku Nyoman Suwendra anutin purana ngawedarang indeks Sri Jaya Kasunu sane memargi ke alase kantos rauh ke Bukit Watu Meringit antuk mayoga ring dhuwur batu raris ide mirengan suara saking ide betari lingsir hiang nini betari selanturnya Sri Jaya Kasunu ngarianin genah pangubaktian ring warsa saka siu 103 likur utawi siu satak siki masehi pemuputnya kawastanin pura watu meringit sekadi sane katitahang oleh hiang nini betari. Tatkala ning payogan ida di dhuwur batu lempeh diki ke bawah ring sastra ring purana dika ida numus asta pemohon ida mantuk ring ida betrayang nini malih punika wenten babajar babaos yening jagi pacang kayun ngamal jagat jagi pacang ngerajagang jagat Bali mangde eling ring sesunan sami mescikang genah linggih ida sesunan utamen nyane niki tanda kutip ketua kang puniki riki mangreng wangun riki ring pelinggih Watu Meringit puniki. Indik pemargi Pecewali wiaden piyodalan ring pura Watu Meringit kemargiang nyabran 6 bulan apisan inggih punika rahina Buddha manis medangsia solas rahina risampun kuningan ternyejer selami 3 rahina raris pangampun pura Watu Meringit rauh saking krama pemutaran antuk 106,5 kepala keluarga. Hendra, Bali TV.